Mersi bokou Mr Speaker. Mr Speaker, mon ti ava kontan konmanse par felisit Onorab Larue pour en travay byen detaye, pour bann bon resers ki in fer e pour tou sa lenerzi ki in mete pour nou bout donn nou Lasanble en bon prezantasyon. E mon krwar ki san dout tou dimoun in apresye kalite sa resers, e sa in fer ki menm Madanm René, ki size sa Mosyon, li osi tou in vin devan e in rekonnet ki poudir i annan en kantite keksoz ki'n ganny dir, ki laverite, e in menm pare pour li montre dan en serten sans sa lentansyon pour li rann serten morso. E alor taler mon pou adres sa. Mon krwar Mr Speaker ki sa Mosyon, parey enn de Mosyon ki nou'n anmennen, i montre ki mannyer nou serye dan sa travay, i montre sa langazman ki nou annan koman en parti pour nou kapab regard lentere lepep Seselwa e regard lentere Sesel. Mr Speaker, dan mon lentrodiksyon, mon ti ava kontan osi, pour mwan ki en pe pli vye, ki'n en pe la letan sa lalit in konmanse pour retourn sistenm miltiparti dan Sesel, pour mwan koriz en pe serten, petet mon pou dir serten konfizyon ki'n kapab arive. E la mon anvi fer li spesyalman an relasyon avek Madanm Mathilda Twomey, pa koman Sef Ziz, me koman en Seselwa, Msye Pesi Padiwala, e mon ava azout osi Msye Serge Rouillon. Mr Speaker, sa trwa dimoun ti annan trwa rol tre enportan dan sa moman. Madanm Twomey, i ti Asistan Rezistrar, Msye Pesi Padiwala ti Attorney Zeneral, e Msye Serge Rouillon ti ansarz biro Rezistrar, i ti Rezistrar Zeneral. Tou bann dokiman ti pas devan zot. E la mon anvi dir Mr Speaker ki sa trwa dimoun zot ti zwe en rol konsansye, zot ti trwa Seselwa ki letan sa dokiman pour kot Msye René ti deside pour transfer lo li sa trwa morso later ki apre ti ganny dekrir koman Ranza 10, ki ti aste pour 65 000 roupi, pandan sa menm letan ki en lot Seselwa, en Seselwa apel li pour mank en mo pour leklersisman, en Seselwa ordiner, nou apel li sa, ti a pe pey 35 000 a 40 000 roupi pour en kar arpan. Msye René li, i ti pran preski wit arpan pour 65 000 roupi. E sa trwa dimoun ti kestyonnen. Zot ti kestyonn valer sa transfer. E pour sa Mr Speaker, petet i enportan pour dimoun konnen, parski sa listwar ki nou pou ekrir, sa listwar Sesel, 3 mwan apre ki sa transfer ti'n ganny fer, apre ki Madanm Mathilda Twomey, Msye Pesi Padiwala e Msye Serge Rouillon ti'n kestyonn sa lavant, zot touletrwa zot ti perdi zot plas travay. Alor i enportan pour nou met sa lo rikord e pour an menm tan osi felisit sa trwa dimoun pour sa lespri konsansye ki zot ti annan menm dan sa peryod kot keksoz ti tre difisil. Mr Speaker, dan sa deba ki nou'n annan, e la mon met lo rikord ki Madanm Sarah Zarqani René in aparet dan trwa diferan progranm. In aparet dan Nouvel SBC, in aparet lo Telesesel e in osi aparet dan Tête à Tête. E dan tou le trwa sa progranm, a serten moman in servi sa mo witch hunt. Ki pour dir sa Mosyon se en witch hunt. E mon ti ava kontan, avek tou respe ki mon annan pour sa madanm, pour mwan dir avek li, non, i pa en witch hunt sa. E mon ava dir avek li kisisa en witch hunt. Dan Sesel, Mr Speaker, in pas en witch hunt. E sa, i kapab demann son msye. Witch hunt, Mr Speaker, ti pase apre le 5 Zen 1977, kot Msye René konman Sef Deta, i ti donn lord pour regarde tou bann morso later ki apartenir pour bann dimoun ki i konsider konman lennmi larevolisyon. Sa bann dimoun zot later ti ganny pran. Mr Speaker, se sa ki en witch hunt. Zot later ti ganny pran senpleman akoz zot pa ti annan menm lopinyon. E sa, Mr Speaker, i pa ti neseserman bann gran morso later. I ti osi bann morso later kot en dimoun ti annan zis en lakaz lo la. La par egzanp, mon mazin Msye Gabriel Hoareau, son later La Louise, ti annan zis en kare later avek en lakaz lo la ki ti pour li. Ti ganny pran akoz i ti napa menm pwennvi. E nou kapab regard tou sa bann lalis. Mr Speaker, nou, lo nou kote dan LDS, nou pa enterese dan en witch hunt. E mwan, konman Chairperson Komite lo Laverite ek Rekonsilyasyon Nasyonal, kot nou'n travay ansanm avek bann manm lo kote Parti Lepep, zot konn tre byen, avek ou menm osi tou, Mr Speaker, lo sa komite, nou konn tre byen ki si i annan en keksoz ki mwan personnelman mon pa dakor avek, se en witch hunt. Mon krwar dan en lazistis redanmtiv, en lazistis kot nou kapab bouz devan. Me sa pa vedir ki fodre nou pa met rikord drwat. E i vre ki i fer mal sa legzersis ki nou pou pas ladan. Letan sa Komisyon Nasyonal pou ganny etabli dan ankor detrwa mwan, e letan bann dimoun i konmans vin devan pour koze, bann dimoun ki zot later in ganny pran, bann dimoun ki zot fanmir in disparet, tou sa bann diferan lenstans, i pou fer mal, Mr Speaker. Me selman nou bezwen fer li. E la, mon ava dir, e mon ti ava kontan si Onorab Gill ti ava la. Letan Onorab Gill in koz lo bann lenstitisyon, si bann diferan lenstitisyon dan sa moman, e menm depi ki nou'n retourn dan sistenm miltiparti, ti ganny sa posibilite pour zot fer zot travay dapre zot manda, nou pa ti pou dan sa sitiasyon. Si par egzanp, Lasanble Nasyonal, avek en mazorite Parti Lepep, atraver bann komite tel ki FPAC, zot ti'n adres sa bann diferan size, ozordi nou ti ava'n kapab bouz bokou pli devan. FPAC ti ava'n fer son travay parey i ti devret fer, e nou pa ti ava'n ganny bann rapor devan Lasanble Nasyonal prezante par Msye David Pierre, ki dir napa koripsyon dan sa pei e ki koripsyon i zis en persepsyon. Li osi tou in vin dir sa, asiz dan sa menm plas pandan sa detrwa lannen, e apre pour li ganny rekonpanse pour li vin anbasader. Sa sitiasyon, Mr Speaker, mon kapab konpar li avek en dimoun ki'n malad, in al kot dokter li, in ale monte desann kot dokter, be dokter pa'n donn li en bon dyagnoz. E apre sa, letan i ariv kot en bon dokter, sa dokter i dir avek li, "Sorry mon frer, me sa lipye nou bezwen koupe. Nou bezwen koup li par lao zenou, akoz si nou pa koup li, ou pou mor." Alor nou ozordi, dan sa sizyenm Lasanble, nou pe senpleman anvi ranforsi bann lenstitisyon. Nou pe anvi regard sa bann keksoz ki'n arive dan nou pei e atraver sa pour nou kapab avans devan. E sa size later i enn bann gro size ki nou bezwen adrese. E parey plizyer dimoun in dir, an relasyon avek Madanm Sarah Rene, ki ozordi nou Mosyon i tous li, se pa ki nou anvi target li, me nou war ki poudir i annan keksoz ki pa mars byen. E si nou kapab, parski nenport lenstans ou bezwen konmans en landrwa. Si nou pe konmans la, se pour nou kapab avans pli devan e pour nou regard ankor lezot keksoz, parski i annan en kantite dan plantasyon dite, kot i annan plis ki 5 kare later, ki donn anviron 2 arpan ki'n ganny pran. Mr Speaker, mwan pour mwan i vreman sokan. E letan nou koz lo later konblaz, mon ava dir avek Onorab Vidot, parski sa i tonm dan son distrik. Depi roundabout Eden Island ziska lo pon, i annan plis ki 10 arpan later ki'n ganny donnen avek zis sa madanm avek son lakonpannyen. Eski sa i normal? 10 arpan later pour zis en dimoun. Mwan dan mon lopinyon mon krwar ki poudir sa i pa normal. Akoz si nou pe koz konblaz pour lepep Seselwa, e parey serten in ganny dir ki letan ti pe fer konblaz, Lopozisyon ti met serten pwen devan pour kestyonnen. Wi, nou ti fer li. E nou ti fer li akoz nou ti santi deza ki poudir distribisyon i pa pou en keksoz ki bon. Aprezan Mr Speaker, nou kapab al pli devan. Nou kapab al lo industrial estate li menm. E la nou ava rapel ki poudir mwan personnelman ti annan omwen 8 oubyen 10 morso later lo industrial estate ki ti'n ganny donnen avek zis en dimoun, ki mon ti al kot Msye Danny Faure dan son kapasite konman Prezidan, pour mon dir avek li sa i en lenzistis. E akoz mon ti pe dir li i en lenzistis? Mr Speaker, pour mwan i ti en lenzistis akoz mon zanmi Hugues Hoareau, li, i ti'n ganny zis en pti papye zis avan eleksyon pour li servi en landrwa lo konblaz konman en baz tanporer. I'm sure nou tou ki la nou konn en dimoun dan nou distrik ki'n sey rod en bout later ki pa'n gannyen. Mon lot zanmi Audrey Lautee, ki li ki pe sey montre bann zenn ki annan en garaz, ki pe sey fer en fason pour ed bann zenn, ki li osi tou i pa'n gannyen. I annan dimoun ki zot later ti'n ganny pran avek zot lo konblaz, senpleman akoz zot pa ti'n devlope. Sa mwan mon konsider li konman en lenzistis. Me selman, Mr Speaker, letan ou regard bann non, e sa nou ti fer dan en Mosyon, letan ou regard non bann dimoun ki'n ganny bann gran kare, e parey nou'n dir, sa 3 kare later ozordi ki nou pe koz lo la, ki'n fek pas bay, Mr Speaker, sa dimoun i deza annan lezot gran kare later Providence Industrial Estate. Alor, si nou pe koz lo lazistis, nou bezwen aksepte ki poudir sa i en sitiasyon kot i annan lenzistis. E alor, kot i annan lenzistis, nou bezwen debout e pour nou adrese. Mr Speaker, i malere pour dir, Gouvernman i pa'n annan bann Polisi ki kler, bann Polisi ki fair e bann Polisi ki zis. Alor, pour en dimoun, ti annan keksoz ki ti akseptab, me pour en lot, pa ti akseptab. Pour enn, i ti ok pour li aste en bout later dan Gouvernman pour li donn son zanfan. Pour en lot, sa pa ti akseptab. Pour enn, i ti ok pour li kapab lease en premye bout later e apre ganny en dezyenm bout. Pour en lot, sa pa ti akseptab. Alor, sa i fer ki i annan en sitiasyon lenzistis. E la mon anvi dir avek Madanm Rene, Madanm Rene, ou en dimoun ki ou dir nou dan ou bann progranm, e letan mon sit serten bann parol ki ou'n dir, ki we ought to walk the high road of life Nou bezwen al lo en nivo pli o moralman. Letan ou'n dir ki ou en dimoun ki'n travay konman en misyonner, se sa keksoz pli enportan dan ou lavi. Letan ou'n dir nou ki pa ti bezwen larzan, we do not have money enough, we do not have sa kantite larzan ki dimoun i krwar nou annan. Letan ou'n dir tou sa bann diferan keksoz, e letan pour mwan, Mr Speaker, letan Madanm Rene in dir dan son interview lo Telesesel, i dir, mwan dan mon lavi zanmen mon'n fer keksoz mal. Mr Speaker, mon krwar ki pour dir sa i en statement ki vreman profon e ki al direkteman kont sa ki Onorab Gill in dir bomaten, ki pour dir nou tou nou pa parfe. Akoz li, Madanm Sarah Rene, lo Telesesel, ki nou, si nou ankor kapab rewind, nou ava war, in dir li zanmen in fer keksoz mal. E alor, Mr Speaker, mwan mon krwar ki dan tou sa bann interview, sak fwa ki sa madanm in koze, in dir en diferan keksoz. E konman en nasyon, nou bezwen take her to task. Annou konmans avek La Digue, Mr Speaker. La Digue, sa madanm in dir, lo son premye interview, in dir ki li in aste later avek prive. Dan son interview lo Telesesel, ki ankor enn fwa nou kapab al regarde, in dir in aste zis en morso later avek gouvernman. Be Mr Speaker, be sa i fo. Dan mon lanmen la, mon annan trwa dokiman. E sa trwa dokiman, letan mon'n fer resers, mon'n retourn an aryer, mon'n koz avek plizyer dimoun, mon'n dekouver ki pour dir, premyerman, sa pli gran bout later, ki donn 385 met kare, sa ti pour en dimoun prive. E letan sa dimoun ti anvi sey konstri lo la, i ti ganny dir, ou pa pou kapab konstri lo la akoz grander sa later. Prezan, gouvernman, sa dimoun ti annan en tranzaksyon avek gouvernman, later i vin pour gouvernman. Mr Speaker, sa menm later ki pa ti pou kapab konstri lo la, apre sa, Msye Nourrice pe azir konman sekreter prensipal, le 27 Zilyet lannen 2000, i transfer sa later lo Madanm Sarah Rene e son ladres ki donnen La Digue. Sa i premye, 385. Apre sa, Mr Speaker, en dezyenm transfer i ganny fer. E en dezyenm transfer i ganny fer le 27 Oktob. E ankor enn fwa, se Msye Nourrice ki sinyen. En trwazyenm transfer pour 89 met kare i ganny fer, e sa fwa si, se Msye Patrick Lablache, konman sekreter prensipal, ki fer sa transfer, ankor enn fwa later gouvernman, i fer sa le 15 Avril 2005. E sa ki tris, se ki sa dimoun pa ti ganny drwa fer lakaz lo la. Me selman, Madanm Sarah Rene i fer lakaz lo sa later, sa menm later apre avek sa bann lezot bout, e i fer en batiman ki donn 257 met kare. E i dir avek nou lo televizyon, ki pour dir sa, letan i pa ti pou ganny drwa servi Linyon, ensidswit, e zot in fer sa konman en family home. Mr Speaker, sa ki nou apel family home, ozordi i apel La Digue Emerald Lodge. E mon'n sey fer en pti booking lo la pour mon konnen konbyen i pou koute. Mon'n sey fer en booking pour weekend ki pe vini la, e pour de nwit i kout 20 000 roupi, 90 roupi. 20 000 roupi sa pti family home. E la mon anvi azoute osi ki sa tennis court ki i dir napa nanryen pour fer, sa tennis court ti reste take e se zis de trwa, petet de trwa mwan pase, menm kekfwa en lannen ki sa lakle ti sorti e i ankor dan en leta ki pa bon. Alor Mr Speaker, i pa byen pour nou vin koz sa ki pa vre. Mr Speaker, ok, in konstri son lakaz, menm si Polisi sete en later pour en dimoun. Me Mr Speaker, prezan nou al Providence. Providence sa madanm i annan li de morso beachfront, beachfront property ki pa ankor devlope. E sa se V8072 e V8073. 8072 i donn 1763 met kare. 8073 i donn 5858 met kare. An tou i fer 7621 met kare, pres de arpan. De arpan bor lanmer ki pa ankor devlope. Mr Speaker, sa de bout later Gouvernman i devret repran. Sa i de bout ki devret repran. Sa mon pa pe fer rod okenn polemik, mon pa pe rod okenn witch hunt. I annan de morso later la ki pa ankor devlope, in vann lease lo lot. E alor, si in vann lease lo lot, sa de i devret retourn kot Gouvernman. Mr Speaker, pa bliye osi ki poudir sa later, letan ti pe konble, ti osi fer en jetty. Alors, i annan en lentansyon. Letan nou pe dir sa ti a vin ansanm avek lopital, bann pasyan ti pou al dan jetty, ti pou al lo jetty pou al pli lwen. Annou pa tro sa bann zafer. Mr Speaker, letan aprezan nou regard sa bann morso later kot Airtel. E la ankor enn fwa, letan mon dir ki Gouvernman, parfwa son Polisi pa kler, zis i sanze, sa i en legzanp. Kot sa bout, e sa madanm li menm li dir, sa bout ti'n ganny rezerve pour fer residential property, konmsi bann devlopman rezidansyel o nivo. E nou'n war, i annan de ki'n devlope koman high soz, konmsi kot i kout en pe ser, enn i annan en group, enkli Msye Lablache, ensidswit, ki ti devlope, lot Msye Payet, Hugues Payet. E Mr Speaker, be sa ki enteresan se ki sa batiman kot Airtel i ete, li osi tou i ti'n devlope koman en residential. Me apre sa, letan sa zafer larzan in vini, Airtel, Telecom, en kou an gran Gouvernman i sanz zistwar konpletman. E Gouvernman i donn permisyon pour li sorti dan residential, me pour li vin industrial. E apre sa, i annan bann flats ki ganny konstri devan, e lo lot kote, lekel ki gannyen lot kote? Intelvision. E sa later Intelvision ki devan, e osi en lot bout beachfront, ki donn plis ki en arpan definitivman. Mon napa son soz egzakt, me sa nou kapab tyeke. Ankor enn fwa, Intelvision se Msye Mukesh Valabhji. Alor Mr Speaker, kestyon osi ki nou bezwen demande la, ki mannyer en devloper, en biznes, i kapab ganny li kat morso later? Li i dir li ki'n divize. Be menm si li ki'n divize, be ki mannyer en biznes li i kapab ganny li 7576 met kare, ki donn ankor enn fwa preski de arpan? I bezwen annan keksoz ki pa normal. Mr Speaker, e tousala se later Gouvernman. Se later Gouvernman ki nou pe koz lo la. Nou pa pe koz bann biznes, mwan mon pa enterese ek bann biznes prive. Nou pe koz zis biznes Gouvernman. Mr Speaker, letan nou regarde, e se sa ki ankor enn fwa i enteresan. Parski letan nou al Providence, sa trwa morso later ki nou pe koz lo la, ki'n fek ganny transfer, e parey Onorab Larue in mete, sa bann later pa vreman konplet, tou bann dokimantasyon, pa konnen konbyen in transfer sa lease, Konbyen tax alors i devret peye lo la? Parski kot biro anrezistrasyon ti devret annan sa bann zafer pour konnen konbyen tax ki ou devret peye lo la. Tousala napa. E pour gouvernman li menm, nou'n koze lo la. Later i pour gouvernman, subleasing. Eski zis nou fer bann, nou aste en bout later, apre sa nou regarde e apre zis nou sublease kot lo later gouvernman, olye ki gouvernman e alor lepep Seselwa i kapab fer ganny larzan, se bann dimoun prive ki gannyen. Be sa ki enteresan Mr Speaker, se ki premyerman ti annan zis de bout later. Ti annan zis de bout later avan. E V6795 avek V6811. Me apre sa, en trwazyenm bout i ganny azoute, V8948. E la ankor enn fwa, nou bezwen poz kestyon lo son kote lazistis. E ankor enn fwa, eski gouvernman zis pou aksepte sa? Oubyen eski gouvernman pa devret rantre ladan pour war ki poudir bann dimoun, bann Seselwa ki pe rod later pa pe gannyen, e ki sa tranzaksyon, sa msye i deza annan li plizyer gran gran kare, pour nou regarde ki mannyer kapab fer sa distribisyon dan en fason ki normal. Mr Speaker, mon al en pe pli vit. Letan nou al lo Vacoas Village, ou war, ankor enn fwa mon krwar ki petet i annan tro bokou later, ki alor sa madanm parfwa i melanz keksoz. Mr Speaker, mwan enn bann keksoz ki tris, se ki letan mon regard listwar nou pei, Mare Anglaise, nou kapab demann nou, be akoz i apel Mare Anglaise? E ozordi letan ou pas dan Mare Anglaise, ou pa war okenn lanmar. Prezan ou rode, be akoz bann zanset ti apel sa Mare Anglaise, kan napa en lanmar? Be Mr Speaker, nou ti annan en lanmar. Ti annan en lanmar. Ti annan en lanmar ki ti donn en demi arpan later. Be ki'n arive ek sa lanmar? Mon ava donn zot zistwar sa lanmar. E sa madanm in bliye ki poudir Vacoas Village, konmsi sa bout later la, kot sa propriyete i ete, pa tou ki'n ganny fer atraver bann tranzaksyon prive. E menm sa tranzaksyon prive, mwan mon krwar ki poudir sa tranzaksyon prive i bezwen annan en lenvestigasyon ki ganny fer. Mr Speaker, sa later par deryer, parski Vacoas Village letan i ti en lotel, i pa ti son bout devan li, i ti bout deryer. E sa bout later ti H3187. Apre sa, Madanm René avek son lakonpannyen in fer diviz sa later 5404 avek 5403. Me sa ki enteresan e ki in bliye, e mon ava remind li, se ki i annan en bout, sa bout devan sa lanmar, H6012, ki donn 2442 met kare, ti ganny transfer lo sa lakonpannyen One Earn, One Earn, One Earn, ki sa letan ti'n fini vin, tou bann sa lakonpannyen ti'n fini ganny aste, ti ganny transfer le 27 Novanm lannen 2000. I. Joseph Nourrice i transfer sa later pour en sonm 250 000 roupi, e sa premye keksoz ki apre ti arive, sa lanmar ti ganny konble. Mr Speaker, mwan mon krwar ki poudir dan sa lespri pour nou refer nou landrwa e osi dan lespri protez nou lanvironnman, sa bout later i devret reganny pran. Sa bout later i devret retourn pour Leta e sa lanmar i devret retourn lanmar. Pour nou kapab vreman apel sa landrwa Mare Anglaise. E nou ava kapab retourn 1609 dan nou listwar, kot bann Angle ti fer sa lekspedisyon e bouze. Me selman Mr Speaker, konnen lot keksoz ki enteresan, e se la kot letan nou pou regarde, nou war bann manboulouk. Mr Speaker, Gouvernman i transfer sa kare, 2442, en lanmar, pour 250,000 roupi, fine. Sa bout later H5404, li ki donn, i donn 32,251 met kare, papye transfer i pour en sonm 150,000 roupi. Me sa ki enteresan, se ki i annan en bout later la menm la, ki baliz avek H6012, avek H5403, ki donn 637 met kare. E ou konnen pour konbyen i ti ganny transfer li, Mr Speaker, konbyen i ti ganny vann avek en prive? Pa ti pour gouvernman, en prive avek en prive. I ti ganny vann pour 4.8 milyon roupi. Eski sa pa i montre nou ki poudir i annan keksoz ki pa pe mars byen la? Eski sa pa i montre nou ki poudir finalman Leta Sesel pa'n kolekte larzan ki i ti devret kolekte e ki pour sa ozordi nou ti ava kapab annan plis larzan dan kof Leta? Alor Mr Speaker, letan nou pe regard tou sa bann keksoz, e mwan personnelman, letan mon pe balans sa ki'n arive, mwan mon krwar ki poudir i annan en kantite later ki devret ganny retournen pour Leta. E letan mon pe koz bann later ki devret ganny retournen pour Leta, mon pou osi dir ki mwan mon'n al fer mon resers, mon'n sey demann kestyon, e sa ki kapab montre mwan, parey sa madanm in dir, ki poudir ti annan sa bann tender pour bann later ki donn plis ki en arpan, montre mwan dokiman e mon ava vin krwayan. Me Mr Speaker, mon pa'n war okenn tender pour later gouvernman ki donn plis ki en arpan later. Alor, lefe ki tou sa bann later ki lo non bann zanfan Msye Rene avek Madanm Sarah pa ankor ganny devlope, mwan mon demande osi ki sa bann later i retourn pour Leta e nou kapab refer lapartaz, nou ava kapab remet nouvo tender pour ki plis dimoun, plis Seselwa i ava ganny posibilite pour zot zwir en bout later. Parski Mr Speaker, ankor enn fwa la, mon pou dir, annou regard byen sa bann kare later. E letan nou pou fer resers, nou pou war ki poudir i lo non serten dimoun ki pre avek Msye Rene ek Madanm Sarah, e apre sa later i ganny partaze. Mr Speaker, in annan en lenzistis. E en lenzistis i bezwen ganny korize. Lenzistis pa kapab ganny permet pour li kontinyen renye. E nou, nou pa pe demann, nou pa pe rod okenn witch hunt. Nou pa pe rod okenn keksoz mal. Sa ki nou pe dir, i annan keksoz ki mal. Me letan mon pe terminen, mon ava osi poz en kestyon. Sa madanm i dir avek nou, li son lavi antye. Ok? E sa li menm li ki'n dir. Son lavi antye in travay. In travay pandan 25 an e zanmen in ganny en sou. Kestyon ki nou bezwen osi demande, be si pandan tou sa bann lannen ou'n travay, be kote ou ganny tou sa larzan, madanm? Kote ou'n ganny tou sa larzan? E Mr Speaker, mon krwar ki nou pou reste ebete. Sa file ki la ki mon annan, sa file i montre nou en kantite keksoz ki nou pou soke. Mr Speaker, dan sa file ki mon annan la, ki letan mon pe demande, be kote ou ganny larzan pour fer tou sa bann keksoz? Mon pa pou donn tou bann detay, me i annan bann kont la. Citibank Singapore, mon pou zis dir Citibank Singapore. Kot i annan kont, i annan special account pour fer rantre dolar, pour fer rantre Singapore dollars, pour fer rantre Australian dollars, pour fer rantre pound sterling, pour fer rantre euros. Dan sa file mon war kot msye i demande, i demann Msye Valabhji pour transfer 500,000 US dollars dan serten kont. Alor Mr Speaker, annou pa koz sa mo witch hunt. Nou bezwen, nou konman en pep, poz kestyon. E letan nou ava poz kestyon, nou ava war ki mannyer sa pep in ganny, mon pa pou servi sa mo vole, me ki mannyer byen sa pep i pa'n vin pour benefis sa pep, me in transfer, in al dan bann kont spesifik. Mr Speaker, nou kapab osi demann nou kestyon, ki mannyer dan sa moman kot Seselwa ti a pe fer laliny devan tou bann labank depi granmaten pour li ganny 400 dolar pour li nobou vwayaze, ki mannyer dan sa menm moman sa madanm avek son msye ti kapab aste en laferm Ostrali ki ti apel Algagresou, apre Al, Albert, Ga, Gaëtan Barallon, Gre, Grégoire Payet, Sou, Sonny Khan? Ki mannyer sa in kapab arive? Se pour sa rezon Mr Speaker mon dir, se pour sa rezon mon dir Mr Speaker, sa ki nou pe fer se pa en witch hunt. Mwan mon dir, retourn avek lepep sa ki pour lepep. Se sa lazistis sosyal ki nou pe koz lo la. E retourn avek lepep sa ki pour lepep, i enkli larzan lepep, i enkli later lepep, e les sa pei kapab devlope. Les nou bann zanfan ozordi kapab ganny sa ki meyer, e les nou bann fitir zenerasyon kapab osi ganny sa ki meyer. Avek sa detrwa parol Mr Speaker, mon anvi ankor enn fwa dir, se pa en witch hunt ki nou pe rode, se lazistis sosyal pour nou pep ek nou zanfan. Mersi bokou.